api jurusan Bandung Surabaya akan segera berangkat. Penumpang harap segera naik. Kami ulangi, kereta api jurusan Bandung Surabaya akan segera berangkat. Naik kereta api, tut tut tut. Siapa hendak turut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik, keretaku tak berhenti lama. Cepat keretaku jalan, tut tut tut. Banyak penumpang turun. Keretaku sudah penat karena beban terlalu berat. Di sinilah ada stasiun, penumpang semua turun. Naik kereta api, tut tut tut. Siapa hendak turut ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik,